Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga koumor bútore kissú Ruáingga honó fool ói giyé goi né, tuáñrare honó mental hospitalor mazé foóñsai diyóre matár elac gorá foribó né tuáñra? Hé? 40 lak Ruáingga koumor bicí boro kúcir hóbor óde, háwassa faijjó foijjonto tóke tuñí hóbor no fano hoiyóre matá hoódde, kiyólla hoódde? Hás gorí bái, iín ól onoráre aññí e bídiyo mazé kissú hók batel, hon maincé ham gorónor zoriya Ruáingga koumolla faida óibo, har zoriya bura óibo, ar hon maincé faida gorónor zoriya tará nizolla óibo, Ruáingga koumolla noóibo, e bídiyo mazé onoráre aññí hotá hoiyúm. Bídiyore guñça fúniba, cúruttu dóra las foijjonto, las foijjonto nofúniyóre mone zeén zeén mone hoó eén cuñçi lariyóre ethék nogoríba. Hás gorí bái, iín ól osól hotá óilde ki hoóbar, onorá ziín niki hodún fotó dekódde así yá, añárar kissú Ruáingga bái eén ókkol bóle oinno Amerikat, Amerika hoçé hoçé giyé dé, eçé fulic mulic boindé hoódde. Goto háliya Facebookot, WhatsApp gurufot bicí dekír, buijjó né? Toi cúkuriya, Allaye taráre mehénnot goijjé, kamiyab goijjé, bicí cúndor ze hotá. Tará faida óiye tarálla. Buijjó né? Te kissú Ruáingga bái inde aziya raitiya gúm giyé, binna gúmottu uçí de thaimor mazé añctho 10 zon, 15 zone hañsé hañsé fotó gín di aiccé no WhatsApp gurufot. Diyóre hoódde háwassa hoódde eto boro kúcir hóbor, 40 lak Ruáingga koumolla, Ruáinggar fuain Amerikat zaiyóre fulic boindé de, yáttu aré boro kúcir hóbor asé né? Aijjó ken hóbor tóbor no fano hoódde iín tuáñr Facebookot, YouTubeot sek gorí sailam. Dekón né bazi ól. Aññí keéngorí óre Ruáingga koumoré kúcir hóbor hoiyóre yíanoré buzáitam, fúnaitam. Aññí tuáñráre hotá bec hoibár age, foóila cúttu ken age mesal di félai, mesal dekíle buzíba. Toi añárar decór ekkán bicí furana boson asé, boson yíanoré ekká gorí lariyóre mesal diyum onoráre aññí. Eggúa sóol, eggúa sóolottú sairgúa sóo asé, sairgúa sóor mazé duwá sóo rosí loiyóre baindé, ar duwá sóo eri diya. Buijjó niya? Eri diya duwá ziín niki asé, ítara cúndor gorí maattú dud háiyore azadi sáñte, cántir sáñte falder. Ar duwá ziín niki mora síra sóo asé, uwá golar mazé rosí baindá dud tut no há, e duwá yíka falder, uitará yíka falder. Buijjó né? Ehón hálot énile ói giyé goi. Zetará niki Amerika uikká uikká giyé dé asé, ítara e decór citizen asé, e decór azadi asé, freedom asé, e decór citizen asé, ziyán mone hoó yían hái farer, ziyán mone hoó yían loi farer, ziyán mone hoó yían zai farer. Tuáñra ziín niki Bangladecór mazé, Bormar mazé, Malaysiar mazé, uitará tale tale faldó dé asé yá, bicí kúcir hóbor hoiyóre, tuáñra kiyór ki faiyóre kúcir hóbor dé tuáñra élla yían. Keén 40 lak Ruáingga koumolla keén kúcir hóbor óilo dé. Zetará fulic boni faijjé dé asé, ítara adde, ítarar community lla bóliyóre yían kúcir hóbor dé. Abar tuñí ítarar community hoiyóre ekká forók gorí hotá hoilá, éndilla hotá hoibá bái India. Aññí onoráre yíano sáf gorí di. Malaysiattú bicí Ruáingga ókkol giyé dé asé, aññí nizor fúañijja ókkol, dustó, buijjó né, éndilla sinna foriso manúic ókkol bicí giyé dé asé. Dec íinor mazé zaiyóre ehón azadi, freedom, ítara citizen faiyóre cúndor gorí lorasora bekkún goródde asé. Mazé mazé tarár loi kol tol goillé añára fusár gorí dé asé. Te tuáñra de Malaysiar mazé accíla de thaimor mazé añára Ruáingga koumolla endilla endilla hoiyóre giyíla, yá dec íinor mazé giyó Ruáingga koumolla ki báfo, ar oinno oinno Ruáinggar dhoilla dhoilla community ókkol, Ruáingga koumor organization ókkol asé dé fúna giyé dekír, te ítara bicí ham gorór bóli hoór, ki ki gorór fusár goillé, ítara hoóde, foriyar acá nogoríba, eçé meli oinno oinno decór mazé, Europe countryr mazé zetará accé dé asé, ítarar acá goródde hoódde hoilé, ekka ekka hoeggúa basi asé dé Ruáingga íin oddó mori zaiba goi dé. Hoóde dec íinor mazé zaga ba zaga mazé hoóde Ruáinggar kessú hoóde community ókkol asé, Ruáinggar mani somaz ókkol asé. Íin 10 family, 50 family, 100 family, 200 family, yáto 200, 500, 600, 1000 manúic ókkol asé. Ítara eggúa eçé party kúille, ítarar ze honó kisimor zedukkún mehénnot asé dé asé, hoóde zaga yíanor mazé zibá niki eggúa Ruáinggar somaz asé, Ruáinggar community asé, ítarar mumor future ziyán niki asé dé asé, yíanoré bála banaibólla, fuain suaindóre develop goríbolla, iínolla bí mehénnot gorédde eçé, ítara 40 lak Ruáingga koumolla Arkanot Bangladecót asíl, ítaralla mehénnot gorédde noó. Buijjó né? Ítara eçé zetará mehénnot gorédde asé, hoóde iín zaga iínot zetará asé, ítarar future ziyán asé, fuaindór elóm hásil goríbolla, baade dhaktor bonibólla, mastor bonibólla, fulic bonibólla, ikká bonibólla, ikká bonibólla, iínolla kucíc gorédde eçé Arkanot, Bangladecót ikká ikká asé dé ítaralla honikká nogorér. Ar zetará kessú social mediar mazé aiyóre Ruáingga koumolla mater hoódde asé, 40 lak Ruáingga koumolla Bangladecór, Bormar, dhoilla bodhoilla ziín niki activist biyari gorédde asé eriya. Hóde ítara yó hono hóde eçé hono ham goródde no sóiyi sóiyi, ítarattú ziyán lagedde asé yían eçé already faiyé. Ruáingar nam diyóre Bangladecót Bormár mazé Ruáingar ziníke mora síra fura fothó ókkol asé, íinoré bisi bisi organization kúliyóre sirif eçé nizor apna apna fet ókkol faledde bekkúne. Toi étalla tuáñra zetará Arkanot Bangladecór mazé asó, tuáñra sinta tuáñra nize goró. Eçé ar kinore acá goró den hoddé hoilé, tuáñrare acá di diyóre bácai dibo de. Buijjó né? Eçé ziín niki organization ókkol kúille de asé, iín aziya 2012 ttu dóra dóri óre tuáñra social media dóriya sáf gorí óre dekór. Hóde Bormat, Bangladecót, dóilla borilla zagar mazé Rohingya ókkole ziín niki zulum hádde asé, iín fura duniyaye dekér. Buijjó né? Fura duniyai dekí baade yó ítarar hálot ekkán kessú bodoille de asé né? Íinor uore honó ekkán action loiye de asé né? Nái. Étalla bóliyóre ziín niki tuáñra hodún izi bizi jongolor mazé zaiyóre mehénnot goródde asó, mehénnot íin goró, ítara ziyán gorédde asé, yíanor uore cabaci goró, dec iínor mazé Rohingyar fuain military bonibo, fulic bonibo, dhaktor bonibo, iín loiyóre tuáñra loi cabaci goríyóre honó faida nái. Hóde dec iínor mazé hóde beçiye beçar moóntu beçi nokuálar. Buijjó né? Beçaye beçir moóntu beça nokuálar. Fuzíain de maa bafor moóntu fuain nokuálar. Buijjó niya? Yar baade zetaráttu ekka ekka fucá asé, yáto ekka ekka elóm asé, ítara ziín niki lamta ziín niki asé, ítarar loi noóddo mate hóde. Buijjó né? Ítarare hínca goré, ítarare sugódde nogone. E decór ziín niki asé de asé, sirif fuzíain adde family gín zodi boniyóre cúndor gorí táki faredde hoilé, yían oddo kafi. Tuáñra hóde e decór mazé aiyóre ítara sáf gorór, turki mari mari óre goródde iín tuáñra acá luma nogoijjó. Hóde dec iínor mazé ziín niki Rohingya ókkol aiccé de asé, éçe bútore eén Rohingya oddo asé, zetarár hát gucír lota cíñoror bútore honíkka honó kisimor zulum nái há Bormat Bangladecór mazé. Te tarár nosíb bála accíl, étalla bóli ítara dec iínor mazé aái zaigói faijjé. Buijjó né? Te lekin Arkanor mazé adde Bangladecór mazé already beca beci eén Rohingya ókkol asé. Yar age 78-or refugee gil goi de, e thaimor mazé hodún mori giyé goi de asé, ítarar family ttu 2012-t moijjé de asé, Mokka Haçit moijjé de asé, 2012-or baade, 2016-or baade moijjé de asé. Te endilla kissú Rohingya ókkol aziya foijjonto ítara ocántir mazé, dukkót perecanir mazé asé. Te dec iínor mazé dekó de éçe bútore aksoriyot o Rohingya, ze Rohingya niki ekka ekka Mogor lorasora, military lorasora dekíle toratori fidda háida goi de, toratori ubuska bani, endilla iín beci de dec iínor mazé. Ítara hoódde hás gorí bái, iín ókkol honíkka guccá noóiba. Buijjó niya? Hóde étalla bóli hóde tuáñra oinno decór mazé, Bormat, Bangladecót, Malaysiat, ekku ekku asó de asó, zetará mani ki nohó ocántit perecanir mazé asó, tuáñrattú zodi hók lage den hoódde hoilé, ziín niki izi bizi jongolor mazé zaiyóre mehénnot goródde asé, ítarar gín loiyóre cabaci de hoó. Buijjó né? Iín biyar Rohingya koumolla ham gorédde sóiyi sóiyi, kiyólla hoódde hoilé aziya ítara yó saitó bóli izi bizi jongolor mazé, mani ziín niki forbaci háçadde asé, fukore hábai, zukore hábai, zore bizi loi di fúai, ítara yó añára tuáñra dhoilla aiyéci dec iínor mazé ikká ikká aái zaigói faittó. Aziya ítara kurbani diyóre nizor maa bafor muk nosai, fuzíainor muk nosai, buijjó né? Endilla gorí óre aziya izi bizi jongolor mazé fukore hábai, zukore hábai, endilla gorí mehénnot gorédde, bolke baáz thaimor mazé larái gorédde, éçe Mog zodi 10 zon, 20 zon, 30 zon, 40 zon moille, tarár bútore yó kessú báiyain ókkol cóhid ói zargói. Aziya Rohingya koumor azadilla hókolla bóli zan dedde, ítara tuáñr maa bafottú aró bála en hoódde. Tuáñr maa bafe tuáñre duniyar mazé foida gorí fálai di raikké, lekin duniyar mazé tuáñr honó safety nái, kiyólla nái de, tuáñrttú citizen nái de, étalla kessú military r áte moror, kessú Mogor áte moror, kessú rasta foiça moror, buijjó né, kessú Bangladec aza mazé moror. Te étalla zetará tuáñlla zan diyóre kucíc gorédde asé, ítarar ikká iín be cabaci de, dec iínor mazé gorédde iín Rohingya koumolla honó cabaci nái, ze fadde asé talla de tar family lla cabaci de. Te oinno decór mazé giyé de éçe bútore kessú Rohingya asé de zetará hóke hók, hók hotá hoó, buijjó niya, mone hoilé tará nizor gaore forok. Hoódde ki hoór né, hóde yar age hóde cántir mazé kessú Rohingya ókkol hóde Malaysiar mazé accíl, ítara biya yó goijjé, beçiyain teçiyain ziín niki asé, hóde beçain hamot zaitói, beçiyain mobile loi dóri baade Arkanot, Bangladecót, ziín niki tarár egana guccí maiyafuain taiyafuain ikká ikká asé uá, ítarar hóde matár mezaz hóraf gorí felaiyé. Keéngorí goijjé hoilé, hóde añára hóde Malaysiar mazé así de hóde bicí kúcit así, bicí cántit así, hóde añárar decór mazé bát salan faat diya hoilé, sulama fú di di faat diya hoitó, eçé faat diya noforé endilla gorí, añárar decór mazé hóde moris baça foré, eçé moris baça noforé, buijjó né? Añárar decór mazé hóde mas torhari dhoilla borilla basá foré, dec iínor mazé hóde bazarottú koñtat basí aní faré, hóde añárar decór mazé hoddúa foré, dec iínor mazé hoddúa noforé, endilla hoi hoi miçá bail di diyóre hóde bicí bicí hóde nizor decór maiyafuaindor matár mezaz hóraf gorí óre hóde dec iínor mazé liyai ainné. Yá ítara hoóde e decót aiccé, e decót furana ziín accíl hoóde iín oinno decór mazé aigiyé goi yá. Ai dec iínor mazé aiyóre hoóde en activity ókkol hoóde cúru goijjé Rohingya ókkole oinno oinno Europe country iínor mazé aiyóre, ziín niki Malaysiat ar Bangladecót Bormar mazé Rohingya ókkol asé, ítarar diyan zibá asé íbar hoóde Arkanottú síriyóre hoóde oinno oinno decór uzu gorí félaiyé. Ehón tuáñra hoóde sóiyi gorí positive hísabe diyan diyóre Malaysiat só uggúa mesalor torore. Malaysiar mazé cótkara 98% Rohingya ókkol decót zoiya no. Buijjó né? 2% zoiya de. 98% ziín decót zoiya no de asé, iín hon decót zoiya dóri dóri kiyá hoór, bekkún zar zar boitta tete hoi faro. Ar zetará zaito sódde asé, ítarar honó aññí hóraf hoiddé no. Bekkúnottú hók asé, nizor future ziyán asé, nizor fuzainor future ziyán asé, yíanore bála banaibólla, mehénnot kucíc goríbolla. Buijjó né? Ehón hoitó somodde uán uá oinno oinno decór mazé zetará aigiyé goi de asé, ítara zetará ocántir mazé asé de asé, dec iínor maincóre dhoilla boroilla activity ókkol gorí goríyóre matár mezas hóraf gorí féler. Oinno decór mazé citizen loiyóre cántir sáñte tákiyóre bekkún gorí fari baade hoóde 40 lak Rohingya koumor kúcir hóbor hoiyóre duniyar muúntu dhoilla boroilla ókkol nele nele ané de dahá za. Toi iín eriya, buijjó né? Toi étolla ítara hoóde tuáñra e decór mazé ziín niki asé de asé, iínor cabaci loiyóre tuáñra acá gorí boi tái no faribá. E decót ziín faibo de asé, iín zetará fadde asé, tará faibo de, fura 40 lak Rohingya koume no faibo. Fura 40 lak Rohingya koume faito sódde no hoddé hoilé, fura duniyaiye ziyán gorér, Allar nobiye ziyán gorí giyé, Arkanor mazé sóiyi sóiyi Rohingya ziín niki zalmoric háiyóre maiya biyai de fuain asé uá, ítara ziyán gorér, yíanor mazé 40 lak Rohingya koumor cabaci asé de hén hoódde. Háir bái, eénolla aññí bec hoibólla nosair. Oinno oinno decór mazé zetará giyé de asé, taráre Allaye kúcit rakók. Yá zeddúror mazé asé de asé, mumikká yá tuáñra aró uore mikká loi zouk. Aññí dua gorír, talla honódin aññí hásrot nogorí. Buijjó niya? Kessú bái ende eéno hoibé, hoóde tui zai no farós de, tolla beça hoóde tui, hoóde oinno decór mazé giyé de ítaralla hásrot goródde. Ó hotá hoitó sailé añáre duibar UNHCR ottú call goijjé oinno decót zaibolla, buijjó né? Aññí hoiyí de ki hoór né juab? Añáre oinno decór mazé loi zaibólla ziín hóssa óibo de asé, hóssa íin loiyóre faillé, eçé Malaysiar mazé zaga bazar mazé kessú Rohingya ókkol ziyólor mazé duk fadde asé uá, ítarare de eri diyóre ehóno Malaysiar mazé ehón tuáñra eri di no faror, endilla kessú maincóre oinno decór mazé loi zagói, aññí nize juab diyí de endilla. Buijjó niya? Te aññí Malaysia oinno decót zaitam buli beci age dóra zagói faitam. Buijjó né? Añára nize Malaysiar mazé aái baade endilla fes lekí di di beci maincé hagos faiyé de asé. Fes lekí lekí bout manúic oinno decór mazé giyé goi de asé. Añára social mediar mazé elano nogorí uggúa mesal. Buijjó né? Oinno zonolla mehénnot gorí oinno zon giyé goi de asé, nizolla mehénnot goittam, nize bout age zagói faitam. Buijjó né? Nize zoiya no de yíanolla. Toi eén no de ki aññí nize no zai buli oinno decór mazé zetará giyé goi de asé, yáto zaito sódde asé, ítarare honó aññí hóraf hoiddé no bái enol. Ekzonor buzá ek dhoilla ek dhoilla. Buijjó niya? Zar buzá loi te sóiyi. Buijjó niya? Te añár hotá óilo de endilla. Te ehón ziín niki hodún kúcir hóbor hoiyóre fura 40 lak Rohingya koumolla hoiyóre hoódde asé yá, te kúcir hóbor hoiyóre nasa foredde né iín loiyóre. Ar kúcir hóbor yián hom no óibo, hoke ziyán ki óibo hoiyé cóna. Buijjó né? Te hás goríyóre eddúr hoiyúm deri, kúcir hóbor bóli Rohingya koumor de honné, kúci mano bekkúne sól zorai zorai, goru zorai zorai, Arkanor mazé, Bangladecór mazé, beci kúcir, tuáñralla kúcir ham goijjé Rohingya ókkole. Buijjó né?